Ob txoj tsheb ntau ntau, muaj tsawg lub tsheb? Tsawg li tuaj kav tsij luaj tuaj. Tuaj khaws mus. Ua cov ntsuag tsev mos, sau rau muaj ntau, ntshav muaj ntau yog hos. Pog kaum no, kib teem kaum no, kib teem ob tsis tau, kaum no tsis tau, kib teem kaum no yuav ua tsis ua tsis tau zais muaj. Puas txawj tias yog no tau mas ob tsis tau no na. Kuv muab pub kiag ob tsis no. Yog zeb no tau kaum nab ob tsis mas ob txawm tsis tau na. Kaum, ib zaug ob nab tau, ib zaug ob nab xwb os. Muaj tsav ntau mas. Ne, ob mos tsis pem tsis ob txaj muag. Neb ib tug tshwm 10,000 mus ntaus cawv a? Thaum ib hom sab sab. Sab tsev niam tais muab nab pob kws no pov ntau no. Nej tso ua koob theeb, poj niam ua tsis tau, nej khawm ntiag lawv ib zaug lawm. Nej faib tsam faib tsam zoo nraug ntsuag tias ua ib nug ib nug. Nej faib tsam faib tsam peb nug tsis tau kheev nram, zoo nraug ntsuag tias hais tias Haus yeeb haus sai ntxwg. Neb qaug cawv ces mus ntaus ob hwj los kom qaug xwb. Nej mov tias, muaj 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 muaj. Ntsam no nej los chaw tsev los ntsam no.